Azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, kunwi akked twaculin-nwen, widak i d-iṭṭafaren si yal tama. Donc, aql-i ssewweɣ imensi. Aql-i ad filmiɣ la vidéo-agi, ad tt-partagiɣ azekka, mi yekteb Sidi Ṛebbi. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef yiwet lḥaǧa, yeɛni ad d-nemmeslay neɣ ad d-nefk kan akkagi kra tcerriḍin i wacu umi neqqar tameṭṭut ifuḥen neɣ yir tameṭṭut neɣ yir meṭṭu. Donc, le premier point, bien sûr, ma d-nini yir tameṭṭut, d tameṭṭut ixeddɛen argaz-is, wagi d le premier point iwumi, neɣ i wanita iwumi neqqar yir tameṭṭut. Tameṭṭut ixeddɛen argaz-is, voilà, d ayen ifuḥen aṭas, aṭas. La trahison, donc, c'est très, très difficile, hein? Voilà, ad texdeɛ soit d wergaz nniḍen, soit ad teffeɣ d wergaz nniḍen, soit thedder i yergazen nniḍen, akka, akka, akka. Bon, bref. Tagi d tacerriḍt tamenzut. Tacerriḍt tis snat. D tameṭṭut ay yebɣun argaz-nni. Axaṭer nekk i d-tebɣa, axaṭer nekk kan s wacu i yesɛa. S idrimen-is, neɣ s tkeṛṛusin-is, neɣ, voilà, s lmadda-ines. Tettabaɛ-it kan, xaṭer-nni yesɛa aya, yesɛa aya, yesɛa aya. Mačči d argaz-nni tebɣa, tebɣa lmateryal-nni i yesɛa akkenni. Nekk argaz-nni am akken zeɛma ur tecliɛ ara akk deg-s, ur s-tefki ara akk lqima. Tefka lqima i tkeryas-nni, i lbaṭimat-nni, i kullec, d lullu-nni, i nɛemmi. Tajerriḍt tis tlata, yeɛni yezmer ad tili d la suite i ucerriḍ wis sin. Tin yettwalin argaz-nni, c'est un moyen juste i wakken ad taweḍ lmerɣub-is. Bɣiɣ argaz-ina, xaṭer nekk il est bien placé dihna, deg lbiruyat-ina. Akka ki ma lukan zewǧeɣ yid-s, voilà, ad iyi-sali lgrad-inu, fehmem-iyi-d. Ça, juste, neɣ d lemtul kan i d-ttakeɣ. Tebɣa argaz-nni, axaṭer nekk i d-tettwali am akken c'est un moyen de, je sais pas kini, axaṭer ad tt-id-isfaydi kra n leḥwayeǧ, xaṭer mačči netta i tḥemmel. Tḥemmel kan ayen i yezmer akken, yezmer akken lqima-nni ad as-d-ixdem akkenni. Rebɛa, tacerriḍt tis rebɛa. Tameṭṭut ay yessnen ad tettefraq gar wergaz-is akk d yemma-s. Tin ay t-id-ijebbden ar ɣur-s kan, u s-teqqar kan yemma-k tfuḥ, yemma-k akka, yemma-k akka, ur ttruḥu ar tettaleḍ ar udem-ik, ar yemma-k, ar yessetma-k, ar twacult-ik, akka, akka, xaṭer akka, xaṭer akka, xaṭer akka, xaṭer akka. Est-ce que kemmini ad tqebleḍ ad kem-ibɛed f imawlan-im? Ur tqebbleḍ ara. Akken ur tqebbleḍ ara akkenni, ula d netta ifuḥ a madame. Donc, yir tameṭṭut daɣen i txeddem akka. Ɣas am xemmen lmal uxxam-agi-na deg urgaz-im, ɣas tamɣart-im am txemmem lmal, mi argaz-im, ur s-teqqareḍ ara, ur tettruḥuḍ ara ar yemma-k, ur teẓẓareḍ ara yemma-k, u akka, u akka. Même si kemmini teḍlem-ikem, même si kemm akka ad tjebdeḍ ciṭuḥ iman-im ɣef tyemmat-is neɣ ɣef twacult-nni n urgaz-im, mi kemmini ur s-teqqareḍ ara i urgaz-im, xaṭer ur tettruḥuḍ ara akka ar la famille-inek, xaṭer ur tettruḥuḍ ara ar yemma-k, xaṭer akka, xaṭer ifuḥ. Tacerriḍt tis xemsa. Yir tameṭṭut daɣen akid d tin yettefraqen gar yimdukal, gar temdukal, gar tyessetmatin, gar watmaten. Tin ay iḥemmlen akken ad tekcem, ad texdem nnec i wakken ad tessefraq lɛibad-nni. Soit ad tekcem gar snat temdukal, neɣ gar tnuḍin, gar tlewsatin, gar yimɣaren, gar akka, gar akka. Yir tameṭṭut daɣen akid d tagi. Tin yessekcamen iman-is gar wiyaḍ, i wakken akid ad tecɛel times, neɣ i wakken akid ad ten-tessefraq deg wagar-asen. Neɣ ala, mi teddmeḍ ḍelmeɣ, i teddmeḍ. Tis xemsa, tameṭṭut icebḥen, tecbeḥ, tesɛa la taille, tezyen, meɛna aqerruy-is d ilem, ul-is yeḥsed, ul-is yedɣel, teččur d tismin, teččur d adeɣlul, teččur d abeɛlul. Tigi d yir tilawin. Xaṭer-nni, tismin-nni, d udeɣlul-nni, ccbaḥa-nni-nkent tettruḥu akk, tettarra tameṭṭut zéro, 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 zéro. Amek ad twalim tameṭṭut ur tecbiḥ ara mliḥ, mliḥ, mi ma k-d-tehder, mi ara d-teldi imi-s, mi ara tqeṣṣer yid-k, mi ara akka, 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 yettma tmeslayeḍ yid-s, ad txedmeḍ akka, petite discussion, ad tuɣaleḍ belli k-tezyen, axaṭer nekk-id tessen ad tehder. Hata. Bon, tagi-nni, ɛni kemm ad tehder? Nekk ur ssneɣ ad hedreɣ. Ur ttkeyyifeɣ ara fell-awen. Melmi i bɣiɣ ad aktiviɣ le mode Ferruǧa, ttaktiviɣ anda i ilaq. Ur sruqleɣ tawacult, am akken heddreɣ kan akka deg uxxam-nneɣ et tout. Zɛma ad ruḥeɣ dagina professionnel. Azul fell-awen, ass-agina ad awen-d-nini aɣmis n 8 n tmeddit, ass-agina, am akken twalam igenni, liḥala n tegnawt. Berkat-aɣ tmesxer-agi, berkat-aɣ. Donc aql-aɣ d tawacult, nhedder. Donc ad nehder, mi kan nhedder deg yixxamen-nneɣ, et c'est tout. L'accent n teqbaylit d'une région à l'autre mačči kif kif. Deg lvillage ar wayeḍ, kul yiwen yesɛa la façon de parler-ines, la façon i ihedder, la façon ibehlal. Et voilà. Llant kra n tlawin ḥemmlent ad sseɣlin lɛibad imeɣban ar lqaɛa. Ma walint albaɛḍ n les jeunes, neɣ irgazen, neɣ même tilawin nniḍen, neɣ akka, neɣ akka. Mais justement, seg heddreɣ-d ɣef tlawin, donc ad d-nini s lṣuṣ-agi tameṭṭut iḥeqren lɛibad ur yesɛin ara idrimen, xaṭer d imeɣban, xaṭer ur lsin ara llebsa icebḥen, pas un truc de mode, pas un truc de tendance. Ḥeqrent lɛibad ɣef wannect-agi. Ifuḥ wannect-agi. Ma bɣa ad tesɛa tella d tameṭṭut yelhan, tameṭṭut yettxemmimen s leɛqel-is, tameṭṭut jamais ad tḥeqreḍ lɛebd s wacu i yelsa. Jamais ad tḥeqreḍ. Xaṭer-nni lɛibad yesɛan deg lmexx-nsen, lɛibad yesɛan l'intelligence, lɛibad yeɣran di ddunit, neɣ tilawin yesɛan la sagesse, jamais ad ḥeqrent win ur yelsin ara très très bien. Au contraire, ad tessexdem l'intelligence-ines, ad txemmem ayɣer. Xaṭer yezmer la situation-nni n winna, aṭas yid-sen di twacult, ur yezmir ara akka. Xaṭer-nni ixeddem, yettɛawan imawlan-is, ixeddem, yettessi ad ixdem un autre projet. Donc, ur yezmir ara ad ten-ifk deg llebsa, parce que yettwali ayen nniḍen di ddunit-is, d ayen i d-yesqam. Yettɛawan baba-s, axaṭer-nni sɛan aṭas n twacult. Ilaq ara tḥeqremt ameɣbun, yak? Xaṭer-nni ad as-tinimt akka, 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 wihin d ameɣbun, ixṭeb-iyi-d, ilaq ara ad t-qebleɣ, ad tḥeqremt akka, akka, ad tesprifirimt win yesɛan idrimen akka, akka. Ma tebɣamt ddunit-agi ad tt-trebḥemt, rebḥet-tt deg sin. Ad temɛawanem deg sin yid-wen ad talim. Maca ad tettekleḍ ɣef urgaz à 100%. D acu i d-ineggzen leḥcic akk ɣer wallen-iw. Ad tettekleḍ s urgaz à 100%, ad tesɛeddeḍ ɛni-k-id, ad kem-yawi. Kul yiwet amek tettxemmim, kul yiwen zzher-is, kul yiwen. Ma twalaḍ yiwen ixuṣ, normal. Lḥemdullah, tura yella uxeddim, yella wakka, yella wakka, tessnem amek ara txemmem akka. Tameṭṭut taḥeqqart deg wannect-agi tfuḥ. Tameṭṭut ifuḥen akka i tettwali. D yir tameṭṭut. Tameṭṭut taḥeqqart, teḥqer imeɣban, deg ɣur-i d yir tameṭṭut. Qeblet-tt neɣ ǧǧewt-tt. La vidéo ass-agi-nneɣ, ssarameɣ teɛǧeb-awen-d, ssarameɣ tella di lxaṭer-nwen, di lxaṭer-nkent. Ilit, neɣ ilimt d tilawin yelhan, d tilawin yebɣan ad bnunt ixxamen-nsent, ad semɣrent arraw-nsent s leɛtab-nsent, s kullec. Ilimt d tilawin yettxemmimen, yesɛan la sagesse, mačči d tilawin tiḥeqqarin, yedeɣlen, ifuḥen, axaṭer-nni même si tzeynemt, ma yella tesɛamt ayen ifuḥen da, d da, ssufuɣemt-tt-id sya, zzin-nni-nkent atan yettruḥu. Ilitkent d tilawin yefken lqima i urgaz-nkent, ilimt d tilawin, xaṭer ma tefkemt lqima i urgaz-nkent, ça veut dire ur txeddɛemt ara. La tendance-agi, malheureusement, atan aṭas, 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 ɣas ad d-tiniḍ di tmurt, tilawin jewjent, neɣ xeṭbent, neɣ akka, neɣ akka, xedɛent ixḍiben-nsent, xedɛent irgazen-nsent. Donc, c'est malheureux, mais aṭas les histoires i yellan akka-gina. Ẓriɣ belli k-id aṭas i mu teḍra wannect-agi. Ama le côté n urgaz, ama le côté n tmeṭṭut. Mais ass-agi nehḍer-d ɣef tmeṭṭut. Ad kemmleɣ kan awal-iw ɣef tmeṭṭut. Ili-kent, voilà, d tilawin yebɣan ad kemmlent di ddunit-agi-na, ad walint tafat, ad walint lxir, ad izdigen wulawen-nsent, akka ad izdigen lemxax-nsent, akka ad sɛunt une certaine sagesse, ad walint ddunit s tmuɣli yelhan, mačči s tmuɣli ifuḥen. Donc, ma yella kra i d-nniɣ ifuḥ, ssurfet-iyi, s waya wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo-yagi, zemreɣ akka ad awen-d-iniɣ, ur d-qqareɣ d acu s la recette ara d-ssewweɣ, d acu kan ad awen-d-sekneɣ leḥcic. Hatah. Ihi, ma yella tebɣam ad teẓrem acu i d-ssewweɣ ass-agi, timlilit, la vidéo n uzekka. Tabizut, ttḥadaret iman-nwen. Hatah, tanemmirt, aɛṭikum ṣṣaḥa.